Hanya dengan menempelkan bawang merah atau bawang putih pada telapak kaki si kecil dapat menghilangkan lendir di saluran pernapasan, meredakan flu, batuk, dan demam. Nah, caranya kalian tinggal iris bawang merah atau cincang bawang putih, lalu tempelkan pada telapak kaki si kecil, lalu diamkan semalaman. Cara ini mampu membunuh bakteri, virus, dan membersihkan darah karena bawang itu memiliki efek antibakteri, antivirus, dan mampu mengeluarkan racun yang ada di dalam tubuh kita. Dengan menempelkannya pada telapak kaki akan lebih cepat untuk meredakan gejala karena titik meridian di kaki itu berhubungan dengan berbagai organ yang ada di tubuh.